Kedam tangani Karbiang Long Autonomous Council EM Amarsing ti so hin pen towar krong plia tangka kicho panglimpu chesong ponsi diphoi hi thialong poster pabon ponlo la sojok kedam tang jang mini phai krehiniar ni KSA Diphu District Committee amaipu Bisnuram phangcho lapen KSA Diphu District Committee dihin chunbang Alex Be tumaphan Raikom saikhi atum nep ingnang ponsi hemkangsam beng thotlo Nangli nut EM CM pendanglok arling githe tumaphan kachisong abang phuma Nangli Karbiang Long Autonomous Council chari asong japo tum ki claim kedam ki chok che puthak rada thingno ke paklang abang phuma Jongsi Karbiang Long Autonomous Council aputhak kachisong abang phupulote pini pen nangli ington kok abangsi kemeji Kali jongsi kachisong ington ti pulote nangli Raikom saikhi rideng nangreng hu so nang kok tahai Kalite hemkangsam along an dam nang kok tahai Aho, kidam tanga porhut Karbiang Long Autonomous Council EM Amarsing tiso towar krong kli kasemar atangka kichopang lim et po akoy vansi KSA mate Karbi lo charia song atu kachesong asai dengponlo Laso jok kidam tang jang mini phai krehiniani KSA Diphu District Committee amaipu Bisnuram phangcho lapen KSA Diphu District Committee dihin chunbang Alex Be aphan Raikom saikhi atu nep ingnang ponsi hemkangsam beng thopte Bangso puthak pini KSA tiripi amai kongchun bang ramsing tok bia hin pen vothat langso soil conservation IB along hirang kyamai padupon non la pusona lang litum kichok che puthak rada thingno kipaklang pila pen kichok che kachokle matuma puthak kijong dun anta hemkangsam ki thapulote laki kichok che angthek lopusi hirang kyamai long KSA kongchun bang ramsing tok bi pen ningche pon lakalalo patumi ni phai krihini ani KSA Diphu District Committee amepu Bisnuram phangcho lapen Finance Secretary KSA Diphu District Committee Alex Be alamthe aphan mane labangso dokmuka lapen Dimapur adak labangso Portland mane krong kriya towar aputhak ki ongdung atung piniani anda compensation dong lelang alang itu kumane bangkai hiti long le kecepatan nunang kumane itu bangkai methang hemabari long le kecepatan nunang langsung sik ongdung utung piniani anda alang itu compensation kecilong liat Bangso krong plia to war ke wan pen along le hem phuwe ka tumaphan long le namate compensation atangka kipi pajer pon thek the alam ki lake non het nong ding alam ki kalilo Aningkan ta lapuson si hangjo hanghaisi do bomlo Athe bangso long kechopang lima saisi jumput anpin luputa ningje ponthui kacilong le atunda dupik lang piniani lasi alang atu aphan kipi ke pajir pon aje phana bangsi tuning rilo lasi labangso Portland along jutu ni playing on e labangso compensation mate beneficiaries kuma kipi thek the labangso alam ki bangke non het non rai kalilo anikan arjon si labang solam ki bangke naklang bom sis teklong lasi alang itum jasemet pet KSA Diphu District Committee hin pensi alang itum labang so saing dengman nang klembong bangbong lo Karbilo charlia songmate KSA atuma bangke khaya pharmancy kai kita arjap thiba potsi Raikom saikhi atum kangnang pon banghini KSA Diphu District Committee amaipu Bisnuram phangcho lapen KSA Diphu District Committee dihin chonbang Alex Be atuma phan Thangna dalam awi pin pen hemkangsam pen pajok jia phansi KSA kongchun bang ramsing tok bi pen ningje pon postering penaan nang kurilo laso pen chualang tumbang Diphu District Committee tumbang sabso ka siksa ka doko yone kachesong dengwang dengpon ke dalo lapen ako nithong ni priya prang ala tumbako postering ka kori pen ako kachesong asayang dengke deng boje phana chisik jedang pono Jongsi hemkangsam pen pajok pon pi plote kachisong asai sitami dengnang kok pupusi herang kya mai long pangdak pon Ulukunchi pen hemari rong par Karbiang Long lai